Mercedes-Benz 2013, motor 1.8, estamos diagnosticando las bobinas de encendido. Cilindro 1, cilindro 2, cilindro 3, como pueden ver esta está fuera de rango, cilindro 4. Ahora vamos a hacer una comparación del voltaje. Cilindro 1, cilindro 2, cilindro 3, muy por arriba de los demás, y cilindro 4. De esta manera diagnosticamos en menos de un minuto fallos de encendido. PT505. Saludos.